Kiăng đung đĭ hăng tơlơi ră ruai kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta sui thŭn jŭn blan. Yua hăng tơlơi kơƀah kơ abih bang bruă ka ƀu thâo tui duah, ka ƀu thâo krăn jơlan kơ rơbat kơ tơlơi hơdip ta rĭm mơnit mông grăp jơlan blĕ. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa ah, ta pơmĭn lăng ta pơkơdơ̆ng, ta soh yơh pơdơ̆ng kơnuk kơna. Samơ̆ tơlơi anai hiư̆m pă lĕ, ta thâo krăn ta hmâo soh ôh. Anŭn tơlơi anai kâo ruai lu wơ̆t, lu blan, lu thŭn, lu hrơi laih. Anŭn kơ ană ƀôn sang ta brơi ih thâo pơñen, ơ mĕt ơ wa, ơ ayŏng adơi. Ih thâo ră anai, hmâo abih bang 880 čar anai, ñu hmâo djăp sem gru, lăm sa boh čar ñu hmâo sa pŏk sem gru. Yua hơget lĕ, ñu iâu lý do đi tị nạn. Anŭn yơh abih bang bruă hơdră, arăng tui duah tui kơsem kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta lĕ, hăng tơlơi kơnăp tap. Ta ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, tơña hlŭn kơ arăng. Kăn djơ̆ phrâo anai lơi, arăng xâm lược lŏn ala plơi pla kơ ta pô mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Kơmơi kiăng pơđung đĭ, brơi ih ƀuh klă lĕ thâo pơñen kơ tơlơi hơdip ră anai. Yua hơget kơ ană ƀôn sang ta hmâo rŭng răng. Yua hơget lĕ ta ka thâo pơnôm ôh kơ tơlơi pơhiăp. Yua hơget kơ mĕt wa ayŏng adơi ta dŏ pơ čar Mi ñu sui đơi. Yua hơget ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih čar Thái Lan, Campuchia, ƀôdah dŏ rơngot hning ayŏng adơi ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam dih arăng tŭ juă nanao. Kâo kiăng tlaih čun hmâo klâo kơtrĕč. Klâo kơtrĕč hmâo rơma jơlan. Yua anŭn arăng thâo ih mơnuih arăng tŭ juă. Arăng ƀu djơ̆ thâo, ƀu djơ̆ phrâo anai arăng thâo ih. Mă pơrơnŭk Prăng đưm dih. Tơ Prăng ñu yap ta lĕ jing mơnuih Fulro. Fulro lĕ tơ pơblang kơ tơlơi Yuan ñu, ñu iâu ƀing mơnuih, ñu iâu những người áp bức. Tơlơi Yuan pơblang jing, pơblang ta Jrai arăng mơnuih tŭ juă jing. Yua hơget arăng či yap ta jing mơnuih tŭ juă. Lŏn ta pô, plơi pla ta pô, hmua pơdai ta pô arăng tŭ juă. Yua anŭn ta hơdră anai lĕ kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn kâo kiăng pơđung đĭ brơi ta thâo pơñen. Anŭn yơh tơlơi anai, Prăng ri ih thâo mơ̆. Ta ăt ngă hlŭn Prăng mơ̆. Sơkông hyu Prăng djăp anih djăp jơlan hnoh ia. Lŏn ta dơ̆ng. Arăng ri pơ ta, ta sơkông hyu kơ arăng lĕ. Ta kăn thâo lơi mơ̆ lŏn čar kơ ta pô, ta kăn thâo wai lơi mơ̆ pơ̆k hma plơi pla kơ ta pô. Anŭn tơlơi anai sui thŭn ta ka ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi anai nă. Ta kăm pŭ kơ arăng yơh. Ta ƀuh čư̆, ta lĕ čư̆ mơ̆ kơ yang. Ta ƀuh kyâo pơtâo prŏng, ta lĕ kyâo pơtâo anŭn hmâo yang sat, ta lĕ ƀu yang riă, ta lĕ. Ta nao tuh tơpai ƀơi anŭn, laih dơ̆ng taih mơnŭ ƀơi anŭn yơh. Anai yơh. Yuan ta ka ƀu thâo krăn. Truh kơ ta ră anai kơ rơkơi mơ̆. Lui anŭn rơnŭk Mi tơ dơ̆ng trŭn hiư̆m pă. Ăt ta ngă hlŭn Mi dơ̆ng mơ̆n. Hmư̆ nao ƀuh sum ao sum yâo ao jăk. Ôh, ta ƀơ̆ng ƀuăt Mi, ngă than Mi, blah yơh. Djai yơh kơ arăng mơ̆n. Pơ ta hlơi ta. Lŏn ala ta ta ƀu wai ôh. Nao ngă pơ kơ arăng. Laih dơ̆ng Yuan dơ̆ng, dua tlâo gưl Yuan. Hiư̆m pă, ta ăt djai lu hloh kơ anŭn dơ̆ng, truh kơ ta ră anai. Anŭn ƀing čar tač rơngiao hơnai ñu ƀuh, ñu rơngot tơma. Hơget ñu rơngot, ñu rơngot kơ ană ƀôn sang ta pô ta ƀu thâo krăn ôh jing ta pô hlơi. Ñu thâo brơi kơ ta. Thậm chí mơ̆ng bản đồ anai dih hnoh čroh anai ñu čih ñu djă lui kơ čar Rôm. Thâo krăn. Sui si dih. Thâo krăn ta pô jing phŭn pô lŏn. Samơ̆ tơlơi anai lĕ abih bang bruă hrơi anai mơnit anai ta thâo laih. Pơ ta thâo hiư̆m ta ngă. Djơ̆ mơ̆n ta, ta nao blơi phao, ƀôdah ta ĕp phao, ƀu djơ̆ djă thâo rơpŏk nao koh Yuan, ƀu Yuan mơ̆. Ta thâo ta nao hăng tơlơi gêh gal. Dah ih kiăng yua hăng kơsung kơtang ta ƀu dưi kiăng lăm sa čô ih sa pô čô ñu. Yuan hơnai ñu lŏm abih laih kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn anai lĕ kâo kiăng răk tơlơi hla pŏk, tơlơi pơhing kơ mơ̆ng anih ruai tơ hăng tơlơi čar Mi hmâo brơi pơđung đĭ, kơ mơi mă hla pŏk anŭn lĕ brơi pơblang kơ ană ƀôn sang ta thâo ƀuh pơmĭn lăng pơklă kơ abih bang. Anŭn hrơi anai lĕ jing lăp rơjuh mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ah. Laih dơ̆ng hơnai akŏ ñu lĕ tình trạng người Thượng bị đàn áp tôn giáo tại Tây Nguyên, cuộc sống tị nạn khó khăn, nguy hiểm, rủi ro tại Thái Lan như thế nào? Anŭn ta ƀuh laih, tơlơi hơdip kơ ƀôn sang ta dŏ anih čar arăng anai lĕ mơ̆n lu tơlơi tơlơi tơlơi. Ih thâo mơ̆ tơlơi tơlơi. Čar Thái anai lĕ, ih thâo ih mơnuih tị nạn. Tị nạn anai hiư̆m pă tị nạn. Tị nạn lĕ ih dŏ tơlơi tơnap tap anai. Ih ƀu dưi mă bruă arăng ôh. Ih ƀuh yơh. Tơdah ih mă bruă arăng công an ƀuh ñu mă ih. Ñu nao krư̆ ih dơ̆ng. Ih ƀuh. Tơdah ih ƀu mă bruă lĕ nao kơ̆t ih ƀơ̆ng. Anŭn yơh. Yuan pia liều mạng yơh. Anŭn yơh tơlơi hơdip ƀing mơnuih tị nạn tơlơi tơlơi mă. Ƀu hmâo mơ̆n ñu ayŏng adơi mĕt wa. Ta pơmĭn ƀuh kâo dŏ tị nạn kâo hmâo arăng čem lah arăng djru kâo anŭn hmâo ôh mĕt wa. Arăng čem khả năng ñu mơ̆n. Ƀu djơ̆ arăng djru, arăng djru. Arăng djru răm hă ih tui huă ha hrơi mơ̆ tui hiư̆m. Ngă ƀuăt. Sa ƀuăt ha hrơi ih huă. Samơ̆ ñu djru ih djơ̆ mơ̆n djru ih ha ƀuăt tơm hmâo ñu djru ih mơkrah mĕt wa. Pơ mơkrah mơ̆ng anŭn dơ̆ng kơ ih kiăng ƀơ̆ng ngot. Ñu djru ih ngŏ ha blan ih ƀơ̆ng ñu brơi ih hai lăng. Samơ̆ ih ƀơ̆ng hai lăng ƀu truh ha blan ih ƀơ̆ng mă dua wơ̆t čuh đôč. Pơ dua wơ̆t čuh tơ ih mă tơ̆ng. Ƀuh ih anŭn tlĕ mă bruă Thái yơh. Pơ mă bruă Thái hiư̆m pă, arăng hmâo mă ih. Hmâo mă ih hiư̆m pă. Mơ̆ng ƀat UN, UN lĕ kơ ih lĕ. Anai yơh. Ƀat anai lĕ mơi yơh yua anŭn lĕ ƀu djơ̆ ƀat ƀu djơ̆ ih mă bruă ôh. Ƀat anai lĕ ih dŏ kơdŏp. UN lĕ ƀu yơh. Ih thâo ngă. Anŭn tơlơi gleh yơh mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi kâo kiăng rơwe anŭn lĕ hiư̆m pă tơlơi mơneč hơdră kơ ta mă bruă anŭn lĕ ta thâo krăn tơlơi hơdip kơ ta pô. Ta ƀu. Abih bang pă nao pơ dŏ ta kơnang kơ Ơi Adai. Mrô sa ta thâo lŏn ala ta pô. Ta dŏ čar arăng ƀu djơ̆ ta dŏ anŭn sua lŏn arăng ôh. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn tơlơi anai kâo mơi kiăng pơđung đĭ hăng tơlơi ră ruai anai. Ñu yua lý do đi tị nạn. Sự việc xảy ra cuộc sống của tôi từ năm 2004 luôn bị theo dõi và tôn giáo bị ngược đãi, đất đai bị thu hồi, chiếm đoạt. Lŏm ta. Mă mơ̆ng thŭn 2004 tơ̆ng tết tơm anai, tơlơi kơ rơwe hăng tơlơi hơdip. Tơlơi kơ pô, kơ ƀuh. Mrô sa ñu tŭ juă tơlơi đaŏ mĕt wa ayŏng adơi ah. Čăm piêng. Laih dơ̆ng lu ñu kra mơneč. Hơdră kiăng kơ ta nao tơ yơh. Laih dơ̆ng mă hĭ lŏn ala tơlơi hơdip kơ ta. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ. Pơ mă ih tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Mơ̆ lŏn yơh ta hơdip. Tơdah ta hmâo lŏn ta ƀu thâo hơdip. Ih thâo sĭ mlĕ mơ̆ hĕ. Tơdah ih sĭ mlĕ ih hmâo lŏn mơ̆ ih thâo sĭ mlĕ. Ñu thu mă ih yơh, ñu kiăng pơdjai ih. Yua anŭn. Anŭn ayŏng ƀôn sang, ană ƀôn sang ta abih bang ƀu ôh yua kơ sĭ lah, ƀu djơ̆ sĭ abih bang. Lŏn sang ih mơ̆ sĭ. Pơ lŏn čư̆, lŏn ia ih, lŏn kyâo pơtâo ih, ih sĭ mơ̆ hă. Ih sa rơpô pơtâo sa kĭ, pô pơtâo ih kăn sĭ lơ̆m mơ̆ ih. Ih kăn thâo sĭ. Tơdah ih sĭ hmâo pô hlơi blơi ayŏng adơi. Mĕt wa. Ƀu blơi. Yuan ñu hiư̆m pă, mơ̆ng Hà Nội dih anai djă dêh container, dêh krin tăm anai, ñu guai mă pơtâo ih anai sĭ. Gŏp ñu blơi. Ih anai hmâo pơtâo mơ̆ ih ñă anai sĭ Yuan, Yuan ƀu blơi pơtâo ih ôh. Yua hơget lĕ. Ñu lăng ih ƀu djơ̆ sa čô mơnuih tơ ñu, ñu kiăng pơdjai ih. Yua tơ anŭn hă anai mơnuih ta tị nạn ayŏng adơi ta brơi ta ƀuh pơhiăp thâo pơklă ta nao pơtơlan. Anăm lăng tơ ñu. Anăm lăng kơ prăk meh tơ ñu. Anăm kăn mŭt hơkŏ ñu lĕ. Yuan Bắc Yuan Nam sĕ đôč. Eo kŏ ih ču ƀơ̆ng ƀơ̆ng đôč sĕ đôč mĕt wa. Anŭn tơlơi anai kâo răk brơi ih thâo. Lŏn ala ñu mă abih hĭ ñu kiăng pơdjai. Cho nên ñu lĕ cả cộng đồng cả cộng đồng người Thượng, chúng tôi đã đứng ra đường, vạch ra đi biểu tình để đòi lại quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo và quyền sở hữu sử dụng đất đai. Nên chính quyền Việt Nam, Cộng sản Việt Nam đã mời bắt và đánh đập tôi, và từ đó ruộng vườn đất đai trồng trọt bị thu hồi hết. Tôi không còn đất để trồng trọt. Cho nên khi tôi xin làm việc trong công ty, nhà nước cũng không cho. Lŏn ala ih abih laih, hmâo pơtih ñu thu hồi ih abih laih. Ih hơdip pơ sang hơget. Ih kiăng nao rơkâo ñu lĕ mă bruă công ty, ih nao rơkâo công ty ñu ƀu brơi. Ñu lĕ mơnuih soh tơlơi phiăn hăng kơnuk kơna. Ih ƀuh yơh. Mrô sa ih ƀu soh tơlơi phiăn kơnuk kơna, dua ih mơnuih đaŏ. Ñu brơi ih mŭt tơ ñu. Anai anŭn kơ sách mĭt kơ čưng ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anŭn hră hla pŏk anai. Brơi ih ƀuh klă. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klŭm kơ mơi mă hĭ tơlơi pơhing anai mơi brơi ih pơñen. Yua hơget lĕ ta ngă lŏn. Yua ta aka ƀuh ôh kơ tơlơi kơ ñu kiăng pơdjai ta. Ñu kiăng pơdjai ta grăp anai mơ̆ng samơ̆ ta ƀu ƀuh. Ta lĕ mơak, mơak. Tah ta rơpiah ta jơlan ñu. Dram gơnam ñu kăn mă lĕ mơ̆, prăk ñu kăn mă lĕ mơ̆. Nao mŭt tơpul ñu ta kăn mŭt lĕ mơ̆. Hiư̆m ñu či ngă. Mơ̆ng anŭn ta tui. Ta nao ha jơlan kơ ta pô ta. Ta hiăp lĕ pă mơsĕ tơlơi hiăp. Ơ ayŏng adơi met wa, anŭn ih krăp lăng yơh, tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang. Ñu kiăng pơjing mơ̆ng tơlơi hrơi mơ̆ng. Laih dơ̆ng hăng tơlơi kơ mơi kơ ană pơđung đĭ asăp tơlơi ruă ruê, mơi kiăng tơ ih thâo klă, thâo pơrnôm kơ ană ƀôn sang ta pô. Anăm kah, anăm blah dăng ta pô. Hlơi ñu thâo hluh, brơi ñu dŏ mơnŭn, ñu dŏ pĕt čai. Ta ngă nao. Kơ ta nao, nao hăng tơlơi hiăp truh bruă ngă, ƀu djơ̆ ôh sa hiăp. Ta hmâo bruă ngă ƀu dưi ôh. Tơpul mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă đa pơtê brơi ta. Kiăng ih huă asơi, djơ̆ mơi sa huă asơi đôč ih kiăng. Ih ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Ih huă asơi lĕ khŏm hmâo ia. Anŭn kah ih dưi ngă bruă, ih dưi ang pral. Tơ ih sa huă asơi đôč, ih ƀu kiăng ia anŭn, hiư̆m kah. Ih hmâo tơlơi hơdip, hmâo tơlơi hơdip. Bruă anai kar kaĭ mơ̆n. Ih thâo pơhiăp ih ƀu ngă. Hơget ta ngă ră anai. Hăng gum gôp, hiư̆m gum gôp, djơ̆ mơ̆ gum gôp anai pơƀut gơ̆p ta ruă ruê hao, kơ lĕ hao kơ hmâo. Ih khŏm hmâo tơlơi pơmĭn, hmâo tơlơi pơmĭn hiư̆m. Ñu yua hơ̆k toán hăng tơlơi kinh tế, nhân lực. Anŭn kah ih dưi ngă. Tơdah hmâo kinh tế, hmâo nhân lực ta ƀu dưi ngă samơ̆ ta lĕ kơ tŭ. Nhân lực pă ñu biă. Djơ̆ mơ̆ brơi săk ta. Ha čô ih. Ih ƀu dưi ngă. Hmâo rơma čô. Rơma čô ih ƀu dưi ngă, ngă 10 čô. 10 čô ih ƀu dưi ngă hmâo 100 čô. Ih dưi ngă. Lĕ mơ̆ng ih dưi ngă hiư̆m pă mơ̆ng anŭn arăng kiăng blah, arăng kiăng pơdjai, arăng kiăng ngă sat ih, arăng ƀu dưi ngă ih, yua ih hmâo nhân lực laih. Hmâo tài chính ih laih, mơ̆ng anŭn ih či iâu pô phat kơđi arăng či nao pơ ih. Rơnŭk anai arăng phat kơđi hăng tơlơi kơ ngăn, rơnŭk anai lĕ arăng phat kơđi.